Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi anara qulubal mu'minina salihin binuri hidayati kitabihil mubin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyinal karim, Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Hadirin sidang jamaah tarwih yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah, kembali senantiasa kita panjatkan puji syukur yang tak terhingga kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan yang penuh mubarakah ini, tak henti-hentinya Allah menganugerahkan kepada kita semua berbagai macam nikmat dan karunia-Nya yang kemudian menjadi asbab, menjadi sebab kita semua masih menyempatkan diri hadir untuk melaksanakan berbagai macam ibadah secara khusus di bulan suci Ramadan ini. Salawat dan salam kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hadirin jamaah tarwih yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada malam hari ini engkani muttama ri wenni mapitunna uleng Ramalang, malam yang ketujuh di bulan suci Ramadan. Dan alhamdulillah juga kita sudah melaksanakan berbagai macam ibadah, berbagai macam kebaikan, siaga egana pakkasiwiang nennia deceng, pada pura manenni ipasilennereng, dan mudah-mudahan mancajiwi laleng untuk lolongengngi apuriona Puang Allahu Ta'ala nennia pappojinna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pada ripahangngi makkedae, iye manenna tu ibadae pakkasiwiang engkae ripegau, wajib togi nennia sunnah togi. Iyero tujuanna melomi runtu'i apurionna nennia pappojinna Puang Allah Ta'ala. Termasuk pappojinna Puang Allahu Ta'ala adalah salah satu level, salah satu tingkatan dalam pendekatan diri kepada Allah yang sangat luar biasa nilainya. Jadi, narekko Puang Allahu Ta'ala mappoji siddie rupa tau, erona derajat kaminang matanre di antara derajat yang lain. Derajat pappoji. Narekko Puang Allahu Ta'ala mappoji, wah, luar biasa. Dijamin bagaimana seorang Khalik, seorang pencipta, itu menyayangi dan mencintai hambanya. Jadi satu prestasi yang diidam-idamkan oleh setiap orang yang beriman. Narimakkuannanaro, pada engkaki tu pegau amala madeceng untuk lolongi pappojinna Puang Allah Ta'ala. Nah, nero melo ipannessa. Itu yang kemudian kita ingin pahami, makkedae tegaenaro tau ripoji ri Puang Allahu Ta'ala sebagaimana yang diungkapkan dalam Al-Quran. Nah, meloki missengngi, makkeda agaro carana, yarega aga ripegau sarekkuammengngi mappoji Puang Allah Ta'ala ri idi, supaya lolongengngi derajat yang tinggi. Karena tentu narekko Puang Allahu Ta'ala mappoji, dena paja pappojinna rupa tauwe. Narekko rupa tauwe mappoji, itu tidak maksimal. De nasukku narekko pappojinna tauwe. Nero kang idi sappa makkukkoe tuli sappa pekkogi carana napojiki tauwe. Berbagai macam hal kita lakukan supaya orang suka dengan kita, napojiki tauwe. Nekia ternyata lettu makkukkoe depa nasukku pappojinna tauwe ridi. Narekko tauwe mappoji, mega rupanna. Engka tau mappoji, sitengnga-tengngami napojiki. Engka tau mappoji, engkami nacaning. Engka tau mappoji, ye, kadang najjajjami mappoji. engkami naelori. Pokokna narekko pappojinna tauwe ritajeng, de naga sukkuna. Sedangkan lagi idi tomatoae, ero engkae anakta, berharapki napoji anakta, belum tentu. Belum tentu napojiki, karena magai pappojinna rupa tauwe. Ya. Jadi pappoji kaminang matanre narekko ripallawangetta idi rupa tauwe, dena tu gaga pappoji kaminang matanre sangadinna pappojinna tomatoae lao ri anakna. Khususnya pappojinna indo'e lao ri anakna, itulah pappoji kaminang matanre ripallawangetta idi rupa tauwe. Narekko pappojinna anana'e lao ri tomatoanna, nah, itu perlu dipertanyakan. Makkeda mattongeng-tongeng mogi mappoji. Jamaah yang sama dimuliakan dan dirahmati Allah. Makanya, meloki sappa laleng pekkogi carana Puang Allahu Ta'ala napojiki. Makanya di dalam Al-Quran ada beberapa ayat yang menjelaskan bahwa engka siaga golongan napoji Puang Allah Ta'ala. Kadang diungkapkan dengan ungkapan "Innallaha yuhibbu" atau diungkapkan dengan kalimat "Wallahu yuhibbu". Narekko akorangnge namakkeda pasti manessani. Enaro melo idi leisappa. Yang pertama yang ingin saya sampaikan, dalam Al-Quran dikatakan, "Innallaha yuhibbul muhsinin." Majeppunna Puang Allahu Ta'ala napojiwi tau mappedecengnge. Muhsin. Narekko idi ipabbahasa Indonesia i, orang yang berbuat baik. Narekko ipabbahasa Ogi i, tau mappedecengnge. Meskipun dalam bahasa Arab, kata muhsin ini maknanya sangat dalam dan luas. Jadi yang pertama yang dicintai Allah di dalam Al-Quran itu adalah muhsinin, orang-orang yang berbuat baik, tau engkae mappedeceng. Ya, ero simelo isseng, tega yaseng muhsinin, sarekkuammengngi engka tokki ri lalenna tau muhsinin. Nah, yasengnge muhsinin iyanaritu tau engkae makessing hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala, toli marasai makkeda engka Puang Allahu Ta'ala mawasiwi. Sehingga dalam setiap tingkah lakunya selalu merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naika mungkin jarang di antara kita yang seperti itu. Yemo megae makkeda narekko degaga mitaki, pegau'ni. Narekko degaga missengngi, de to namarigaga. Tapi orang muhsin yang ingin mencapai derajat muhsinin itu, namo degaga mitai, metau to. Namo degaga missengngi, metau to. Namo ale-alena mi metau to. Dan juga tentu dalam pelaksanaan ibadah. De nakkeda mega pa tau napakessingi ibadana, de nakkeda cedde tau. Pokoknya yang penting beribadah, narekko massempajangngi napakessingi mettoi sempajanna. Kenapa? Merasa bahwa salat itu adalah kewajiban dan Allah mengawasi segala aktivitasnya, khususnya dalam hal ibadah. Nah, kemudian orang muhsinin juga, iyanaritu tau engkae makessing hubunganna sibawa padanna rupa tau. Bermanfaat bagi sesama. Mappedecengi ri padanna rupa tau. Itu juga jalan muhsinin. Agapi? Mappedecengi ri anu napancaji Puang Allah Ta'ala. Jadi namo tania rupa tau, ero simi, iya manenna anu napancaji Puang Allahu Ta'ala juga menyayangi dan menjaga. Maksudnya, de nakasolang-kasolang. De napoji solangi gagae. Pokoknya dia menjaga makhluk, menjaga alam yang telah dianugerahkan Allah kepada kita. Itu muhsinin. Nah, ini di dalam bulan suci Ramadan, kita ingin mencapai target muhsinin. Makanya megana ibadah, ada puasa, ada sadaka, ada salat tarwih, dan berbagai macam ibadah yang lain, ripegau ero sarekkuammengngi engka cedde irapi derajat muhsinin. Kita mau sampai di derajat itu. Meskipun mungkin bagi kita agak sulit sampai di situ, nekia de napaja tu berusaha pekkugi carana natu macawe ri Puang Allah Ta'ala. Jadi aja tosi tu makkeda mawatang, maressa, aja banna ripegaui, de. Ri lalenna agamata, pegau'i sesuai dengan kemampuan yang kita miliki. Aja mo tu pettu rennu. Aja' mutu makkeda, "Ai, de'pa ja ulle mannennungengngi massempajang berejama, de'pa ya ulle mengaji," pegau' mui ro gangkanna yullewe. Massempajangngi de'pa yulle khusyu'e. Yarega de'pa namakessing sempajatta, atau mungkin kadang itetta-tetta mopi, atau kadang mungkin terlambat mopi, pegau' moi. Makkotosiro kemampuatta, kita hanya berusaha. Jamaah yang sama dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, insya Allah, mudah-mudahan iye uleng Ramalangnge yagguruiwi sarekkuammengngi ipakessingiwi hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala, ipakessingi hubungatta sibawa padatta rupa tau, kemudian juga kita memperbaiki hubungan kita dengan alam. Kemudian yang kedua, yang disebutkan Allah di dalam Al-Quran, yang dicintai Allah adalah, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Apa itu? Majeppunna Puang Allah Ta'ala napojiwi tau engkae maraja toba, nennia tau engkae simata paccingiwi alena. Jadi, yang disebut di situ adalah at-tawwab. Aga yaseng at-tawwab? Tau simata engka toba lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Jadi, pura si pegau dosa, toba si. Pura si masuk toba, nulangi si pemeng. Toba si pemeng. Jadi, mallesu-lesu toba. Yang penting engka si atassalanna, toba si. Ya, addimonri matu napegau si, toba si pemeng. Itu tawwab, de napaja toba lao ri Puang Allah Ta'ala. De weddikki mappettu rennu. Ya, karena memang kita paham bersama makkeda ero idi rupa tauwe takkalupaki. Ero idi tau rupa tauwe malemmaki. Makanya kita butuh yang namanya taubat. Justru sebenarnya yang sangat dicintai Allah itu orang yang senantiasa bertaubat, pura sipegau dosa, tobat, itu yang dicintai oleh Allah. Maka disebut dengan at-tawwab, mallesu-lesui tobat. Jadi aja nengka pettu rennu ri tujunna toba'na Puang Allah Ta'ala. Kita harus selalu yakin Puang Allah Ta'ala naddampengiki ko engka mukki toba. Yang penting aja tosi takkalupa toba. Kemudian mutatahhirin, orang yang mensucikan hatinya, orang yang membersihkan dirinya. Tentu tadi dengan jalan taubat, dengan jalan selalu mengingat dosa-dosa yang pernah dilakukan, kemudian memohon ampun kepada Allah jika memang ada dosa-dosa yang pernah dia lakukan. Kalau misalnya kita tanya satu-satu di sini, makkeda, engkaga dosata, pasti engka maneng. Ya, pasti engka maneng atassalatta. Tapi biasa engka tau makessing ladde ampena ita. Seakan-akan degaga dosana, seakan-akan degaga kesalahanna. Perlu ripaham makkedae, tania nasaba degana dosana, tania nasaba degana kekuranganna sidde tau sehingga makessing ita. Mage pale? Nasaba risampomi atassalanna ri Puang Allah Ta'ala. Jadi narekko engka makkeda, "Iya, de toje sedding nengka utassala, mega ladde decekku. Upegau maneng anu nassuroangnge Puang Allah Ta'ala, uniniri maneng anu nappesangkangnge Puang Allah Ta'ala, mappedeceng ri padakku rupa tau, makessing ibadahku." Tette'i engka tassalatta, mungkin de irasai. Natutu'i Puang Allahu Ta'ala, nalawai Puang Allahu Ta'ala. Allah menutupi kesalahan kita sehingga kemudian tidak muncul. Iyanaro idi sitongenna isukkuruki rupa tauwe nasaba tinasampona jata Puang Allah Ta'ala. Diaja gaga makkeda, "Eh, degaga dosaku." Engka maneng dosata. Makanya yang disukai Allah itu at-tawwab. De napaja istighfar, de napaja toba ri Puang Allahu Ta'ala. Jamaah yang sama dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ini juga yang ingin kita capai di bulan suci Ramadan ini. Meloki mancaji tau toba. Meloki mancaji tau simata engka paccingi atitta pole ro dosae. Ya, meskipun nanti pura si mapaccing, macarepa si pemeng, paccingi si pemeng. Allesu-lesuki. Malahan dalam beberapa penjelasan itu mengatakan bahwa maladde tu napoji Puang Allahu Ta'ala darekena tau madosae lao ri Puang Allah Ta'ala. Itu yang paling indah didengar Allah adalah ketika engka tau simata nasessa alena mellau toba ri Puang Allahu Ta'ala. Itulah yang paling disukai dibanding dengan tau engkai tuli massikkiri, tinasengngi alena makura dosana, tinasengngi alena dega dosana. Jadi ero idi Bapak Ibu yang sama dimuliakan Allah, narekko timarasa mopi makkeda mega dosaku, timarasa mopi makkeda engka atassalakku, berarti itu makessing mopi ko mappuakko itu. Yemi na de namakessing, yemi namaja narekko tiasengngi aleta mapaccing. Maja itu. Mapaccinni, de toje ga dosaku iya. Mega decekku, maja ko mappakkero. Yang bagus itu adalah kita selalu merasa ada kesalahan kita. Bahkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dalam riwayat, lalenna tassessi wenni de nengka nakurang tabbekka 70, 70 kali selalu istighfar. Naipahang makkeda, ero Nabitta maksum, terjaga dari dosa. Nekia magi natuli istighfar, magi natuli toba ri Puang Allah Ta'ala. Itu karena dia tahu, Nabi memahami bahwa narekko engka tau tuli toba, menyesali perbuatannya, maka itu adalah orang-orang yang disayang oleh Allah. Napoji Puang Allah Ta'ala ko engkaki maddareke mellau toba. Dibanding dengan engkaki mega baca Quran, mega sikkiritta, tapi selalu merasa tidak memiliki dosa. Jamaah yang sama dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang kedua, Allah mencintai orang yang selalu bertaubat dan selalu mensucikan dirinya. Kemudian yang terakhir yang ingin saya sampaikan pada kesempatan ini, yaitu innallaha yuhibbul muttaqin, Allah mencintai orang-orang yang bertakwa. Maladde napoji Puang Allah Ta'ala tau engkae metau ri alena. Maka orang yang berpuasa itu adalah orang yang dicintai Allah, magi nasaba itu tau mappuasae manessa makkeda tau metau ri Puang Allah Ta'ala. Itu jelas. De'gaga ibadah manessa wassele'na itu sangadinna puasae. Narekko engka tau mappuasa, manessa tu makkeda tau metau ri Puang Allah Ta'ala. Narekko engka tau ita massempajang, mungkin masih kita pertanyakan makkeda, metau gai ri Puang Allah Ta'ala atau de magai, nasaba manessa ita gerakanna. Nekia ri sesena puasae, itu jelas bahwa orang yang puasa napakessingi niatna, itu adalah orang yang hasilnya nanti adalah orang-orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah tarwih yang sama dimuliakan dan dirahmati Allah. Jadi mudah-mudahan tiga hal ini bisa kita capai dan bisa kita dapatkan di bulan suci Ramadan ini. Yang pertama tadi adalah innallaha yuhibbul muhsinin, Allah mencintai orang-orang yang selalu berbuat baik, mappedecengi. Kemudian yang kedua, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau engkae simata toba, natobaka dosana nennia to paccingi atinna. Kemudian yang ketiga, innallaha yuhibbul muttaqin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau engkae metau ri alena. Mungkin itu yang sempat saya sampaikan pada kesempatan yang penuh mubarakah ini. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.